Loron di'ak ba maluk rona-na'in sira hotu ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela programa live streaming husi Ajénsia Tatoli IPN nian. Fila fali ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Maluk rona-na'in sira hotu, atu informa ita-boot sira katak tópiku ba ohin loron, ami sei ko'alia kona-ba partisipasaun selesaun nasionál iha jogu internasionál. Atu hatene kle'an kona-ba tópiku ne'e, daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli Farol Dili, Diretór Selesaun Nasionál Federasaun Futeból Timor-Leste, Señór João Manico. Loron di'ak ba ita i benvindu mai estúdiu Tatoli. Loron di'ak mós ba. Di'ak, diretór, hanesan ohin tópiku ita mensiona kona-ba partisipasaun ita-nia selesaun nasionál, tantu feto no mane ba iha jogu internasionál sira. Oinsá ita-nia preparasaun ba iha ita-nia jogadór selesaun sira atu ba kompete iha jogu internasionál sira? Preparasaun ne'ebé maka durante ne'e ami halo ona, ami buka oinsá para reforsa ekipa ne'ebé mak iha, ho kompozisaun jogadores ne'ebé mak iha, iha antes no mós ho ida agora prezente, tuir idades ne'ebé maka iha, por ezemplu, iha senior team, iha under 23, under 20, to'o under 17. Ne'ebé maka ninian schedule ba tinan ida-ne'e lubuk ida. Ne'ebé ami prepara tuir rekerimentu sira ne'ebé mak iha, ne'ebé agora daudaun la'o di'ak hela. Mais ou menus, ita asiste iha média sosiál katak agora daudaun ne'e ita-nia selesaun sira kompetitivu tebes. Kuaze ba partisipa iha eventu internasionál lubuk ida. Diretór bele fó sai mós kona-ba mais ou menus iha tinan ida-ne'e ita-nia selesaun sira, tantu husi U19 ba to'o iha 23 ne'e, sira partisipa iha jogu hamutuk hira? Ba mane nian, ba selesaun mane ne'e ita iha ajenda maka senior team, nia maka, nia kompete hela iha AFC qualifying, ne'ebé tinan 2027 sei hala'o iha Saudi Arabia. Ne'e nia ita grupu ida ho Filipina, Tajikistan, ho mós Maldives. Ita hala'o ona jogu rua, lakon ida, manán ida. Nia sei iha tan jogu tolu tan iha tinan ida-ne'e. Ne'e mak iha Outubru ita hasoru Filipina dala rua, hasoru Tajikistan iha fulan Novembru. Depois tuirmai iha mós schedule ba under 23. 23, sin. Ne'e mós iha AFF Championship ne'ebé sei hala'o iha Jakarta fulan oin, iha dia 15 Julho até dia 31 Julho fulan oin iha Jakarta. Iha Setembru iha under 23 nafatin, nia iha jogu ida AFC qualifying. Qualifying. Ne'ebé sei nia ita grupu ida ho Austrália, Xina ho mós North Maryland. Ne'e ita sei hala'o jogu kualifikasaun ne'e iha Xina, iha Setembru dia 1 até dia 15. Ida iha Jakarta ne'e ita grupu ida ho Tailándia, ho tan Myanmar. Pois ikus liu ida ne'ebé mak ami tau hanesan tarjetu ba ami, ba federasaun maka iha SEA Games, Dezembru. Ne'e under 22. Ida-ne'e mak ita koko halo nusá atu forma ekipa ida ne'ebé di'ak para bele kompete iha Dezembru. Agora ida feto nian fali, feto nian maka iha lubuk ida. Iha lubuk ida, ha'u ladún, ha'u koko atu fó sai mós katak iha feto ne'e iha senior team, ne'ebé agora daudaun ne'e kompete hela iha Tailándia. Ne'e nia sei iha hala'o tan fali jogu ida Serenity Cup iha Agostu. Sin, sin. Depois iha under 20. Under 20 sei, under 20 foin mak fila husi Vietnam, fila husi Ho Chi Minh. Agora sira sei bá fali tan iha Agostu. Sin. senior mós sei bá tan iha Agostu. Depois de ida-ne'e iha mane under 17 mós sei sai, maibé ninian oráriu fiksu ne'e tentativa hela. Husi AFC seidauk fó fali ajenda fiksu ida mai. Sin, sin. Ne'ebé ida-ne'e maka ajenda hirak ne'ebé maka selesaun sei hala'o iha ba tinan ida-ne'e. Di'ak diretór, orsida ita sei ko'alia kle'an kona-ba under 20, 23 ba kraik, maibé agora daudaun ita sei ko'alia fokus lai kona-ba iha senior nian hanesan ohin ita mensiona, hanesan mós públiku daudaun akompaña hela, ita iha kualifikasaun ba iha Tasa AFC 2027 nian, hanesan ohin ita mensiona ita grupu ho Maldivas, Tajakistan, Filipina, no ita rasik iha jogu rua ne'ebé ke ita ultrapasa, ida ita lakon maibé lakon ho gol ne'ebé mihis, i depois iha jogu ita kontra Tajakistan ne'e mak ita lakon ho golu mihis, no mós ita hasoru fali Maldivas, ita konsege manán mós ho golu mihis, husi ida-ne'e ita sei hela jogu tolu, sei iha mós oportunidade tebes ba ita, ita bele esplika kle'an kona-ba nia mekanizmu de jogu remata nia prosesu atu hakat ba kualifikasaun oinsá? Iha kompetisaun kualifikasaun ida-ne'e só hanesan ema dehan kampiaun grupu de'it maka sei liu automatikamente ba torneiu ne'e. Sin. Ne'ebé jogu ne'ebé mak ita hala'o hela, em princípio ita la iha target ne'ebé ke aas liu ba iha grupu ne'e tanba iha grupu ne'e rasik ita maka ninia FIFA rank ne'e, ranking FIFA ne'e boot liu sira. Hanesan Tajakistan nia 104, Filipina nia 157, se la sala, Maldives nia 168, agora ita, agora daudaun ita 195. 95. Ne'ebé ita la iha target ne'ebé ke ida boot liu. Maibé ita iha motivasaun extra para atu kompete di'ak liu iha grupu ne'e. Tanba ita la iha beban ida, la iha beban ida katak dehan ida-ne'e ita tenke manán, ida-ne'e tenke manán. Klaru ke kuandu jogu ne'e ita buka manán. Maibé haree ba forsa ita-nia adversáriu sira, ita tenke konsidera katak sira iha nivel ida ne'ebé ke liu ita. Tanba ne'e mak foin daudauk ita kuandu atu komesa atu ba kompete, ita hala'o preparasaun ida ne'ebé ke kleur, preparasaun ne'ebé ke ba ha'u di'ak tebes. Rezultadu mak ne'e ita ba joga iha Tajikistan ho iklima ida ne'ebé ke malirin ne'ebé 10 be degrees, 10 degrees, maibé ita konsege lakon ho 1 a 0. Depois ida-ne'e ita joga segundu hasoru Maldives, ita manán fali 1 a 0. Haree ba, depois kuandu haree ba Tajikistan ho Filipina nia joga, sira rua empata, agora daudaun iha tabela klasifikasaun ne'e ita iha pontus 3, Filipina ho Tajikistan iha pontus 4, 4. 4, 4. Kuandu haree ba tabela ida-ne'e, ita iha, em papel ita iha nafatin peluang atu ba ne'ebá. Maibé ida-ne'e ita tenke realístiku katak ida-ne'e la fasil. Todan hela ba, maibé selesaun. Ita sente nafatin motivadu ba rezultadu ne'ebé mak di'ak ba ita-nia bola iha Timor. Iha Timor-Leste. Di'ak, hanesan iha fulan hira ba kotuk de'it, depois de mandatu ita-boot sira-nia iha, kontinua fó kontratu ba iha ita-nia treinadór Simon Elisete. Sai hanesan treinadór prinsipál ba iha selesaun senior ho U23, se la sala. Husi ida-ne'e ita mós fó tarjetu ba nia katak iha jogu hira ne'e ita tenke hatudu rezultadu di'ak, maibé ikus husi jogu hira ne'e ita konsege hatudu rezultadu ne'ebé ke sufisiente. Oinsá ba oin ne'e? Kontratu ne'ebé maka federasaun halo hasoru Simon, ita fó liberdade ba nia atu deside teknikamente saida de'it maka iha relasaun ho be ekipa. Nia maka pesoál ne'ebé maka absolutamente deside jogadór sé mak mai, sé mak la mai. Depois nia presiza saida de'it ba ekipa ida-ne'e, ita buka meius hotu-hotu para atu kompleta. Nia maibé husi parte estrutura mós fó-hatene ba nia katak dehan nia mós tenke komprende ida-ne'e Timor, ninia espetasaun ba buat hirak ne'e mós labele sai husi limitasaun ne'ebé mak ita iha. Graças a Deus nia komprende, nia koopera tebetebes, nia mós sériu atu fó saida mak nia iha ba be ekipa. No fim ita konkorda hamutuk, konkordánsia ida ne'ebé maka di'ak. Nafatin la'o akordu ida ne'ebé maka konkorda hamutuk, inklui mós tarjetu ne'ebé maka ami konkorda hamutuk, katak kada jogu ami sei ko'alia hamutuk kona-ba ninia rezultadu. I graças a Deus mós katak iha jogu rua ne'e, nia nafatin iha hela koridór tarjetu ne'ebé mak iha. Husi ne'e mak la'o to'o agora nafatin ekipa ninia armonia ne'e la'o di'ak. Iya, até agora tanba nia mós sei iha kontratu laran katak nia toma konta senior team ho under 23. Ne'ebé agora daudaun nia hala'o hela ninia servisu iha under 23 ho ninia ekipa tékniku ne'ebé mak hanesan. Ne'ebé ami husi parte Selnas nian iha devér para apoia nia. Signifika katak agora daudaun federasaun, liuliu iha parte selesaun nasionál, kontinua tau konfiansa ba nia atu bele lidera ekipa ne'e ba oin nafatin. Sin, iha, absolutamente sin. Tanba nia sei iha hela be, hanesan foin dehan, tarjetu ne'ebé mak ita fó ba nia sei atinje hela. Ita sei atinje hela. Ne'ebé nia tenke la ita, nia nafatin hala'o ninia devér to'o tempu ne'ebé mak rezultadu ne'ebé mak tuirmai oinsá para ita tuur hamutuk para atu diskute. Diskute fali saida maka konsekuénsia saida mak nia tenke asume ba rezultadu ne'ebé ke ita la espera. Di'ak, hanesan diretór ne'ebé ke toma konta ba iha selesaun nasionál. Ita sei ko'alia liu kona-ba iha selesaun nasionál kategoria senior nian. Husi observasaun ne'ebé ke ita-boot sira haree husi selesaun nasionál senior nian ne'e, ita presiza hadi'a tan husi parte ne'ebé no ita kontinua mantein ona hanesan ne'e ka, ou ita presiza buka meius hotu-hotu para atu bele koordena ho ita-nia treinadór atu bele hadi'a di'ak liután? Atu hadi'a ekipa ne'e rasik ne'e, proposta ne'e sempre mai husi ekipa treinadór. Liuliu kona-ba kompozisaun de jogadores. Kona-ba lojístika, ida-ne'e ami-nia servisu. Maibé kona-ba kompozisaun jogadores atu hadi'a oinsá, oinsá, proposta ne'e sempre mai sira. Sira mak sei hato'o ba ami dehan katak ita presiza tan jogadór ne'ebé ke iha postu ida-ne'e, ne'e, ne'e, ne'e. Ida-ne'e ami-nia servisu para buka. Tanba ne'e mak iha ikus-ikus ne'e mosu jogadór sira ne'ebé ke ho inan ka aman ema Timor, ita foti husi Austrália, husi Irlanda, Inglaterra. Ida-ne'e tanba proposta ne'ebé ke mai husi sira. I ami foti jogadór sira-ne'e ninia profile, ninia vídeo, buat hotu-hotu entrega hotu ba sira. Sira haree, depois mak sira dehan ida-ne'e bele lori mai para ita bele haree. Haree ida por ida, ida por ida, kuandu merese, hatama ba be ekipa. Ne'ebé agora daudaun ne'e, ekipa ninian lala'ok ba be oin ne'e, la'o tuir hela buat ne'ebé maka konkorda entre ekipa treinadores ho tan federasaun, liuhusi selesaun nasionál. Di'ak, mais ou menus, husi jogadór sira ne'ebé inan-aman Timor maibé sira hela iha Austrália, Irlandia. Ne'e totál hira mak agora daudaun ita foti ona atu nune'e mai reforsa ita-nia selesaun, liuliu iha selesaun senior nian? Sira, em princípio, sira jogadór barak, maksudnya, ho be kuaze ke idade ki'ik de'it, tanba ita hotu hatene katak dehan ita Timor ne'e ita labele kompara hanesan Indonézia, labele kompara hanesan Filipina, tanba sira-ne'e kan ema barak, com certeza katak sira-nia ema ne'e la'o hale'u mundu ne'e barak demais. Ne'ebé kuandu sira bolu fali sira-nia jogadór sira ne'ebé ke raan sira-nian ne'e barak, barak liu ita, com certeza. Ita, depois de ami halo survei oan ida, ita iha por volta até a data kuandu ami halo survei ne'e, ita iha por volta jogadores be feto ho mane hamutuk foin mak 30 e tal. 30 e tal ne'ebé ita husi Portugal, husi Irlanda, la hatene, ami sei, ami be monta ona ita-nia ema sira hanesan be talent scout, ita monta ona iha Irlanda, Inglaterra, Austrália, Portugal. Sira-ne'e mak sei ajuda ita para atu identifika jogadór raan Timor. Ne'e maka sira hala'o hela sira-nia servisu, ita feto ho mane hanesan ha'u dehan por volta 30 e tal ne'e iha. Maibé ho be range be, range idade ne'e entre 16 até 23. Ita la iha jogadór ida ne'ebé ke hanesan grade A, grade B sira ita la, ita iha mak ida grade B, C tun mai karik. Ita iha duni grade B ne'e ida, iha rua. Ita iha grade B ne'e rua, ida maka naran David Moreira, nia joga Sporting B. Maibé kuandu ami rua halo kontaktu foufoun iha fulan Marsu, Abríl sira-ne'e, ami kontaktu malu didi'ak, no fim, komu nia aman ne'e kabuverdianu ida, nia inan mak Timor. Sin. Nia kuandu ekipa Cabo Verde kuandu bolu nia, nia hili bá joga tiha ho sira. Sin. Nia husu deskulpa ba ha'u dehan be durante ne'e ha'u tau duni Cabo Verde hanesan ha'u-nia segundu eskolla, ne'ebé kuandu sira bolu ha'u, iha devér para ha'u dehan lae, ida-ne'e ó-nia direitu. Ida-ne'e jogadór grade B. Iha tan ida Austrália, ho naran Beckham Beka, nia mós jogadór grade B, 17 anos. Sin. Maibé nia mós iha hela entre Austrália ho tan ita. Ne'ebé nia sei hein hela atu deside. Maibé tanba prontu, ita atu tama ba ekipa Austrália mós la fasil. Ne'ebé ita hotu hein, ita hein took saida mak nia atu deside kuandu to'o nia tempu nia hili atu joga ba senior team ne'e, nia atu hili oinsá. Tanba ne'e mak ita nafatin la'o ho buat ne'ebé mak iha. I jogadór sira ne'ebé mak ita konsege konvida mai ne'e mós la preenxe kritériu hotu. Preenxe kritériu hotu. Preenxe kritériu. Sira mós iha futuru ne'ebé kapás hotu. Sira-ne'e mak agora daudaun reforsa ita-nia ekipa Sin, senior. Kuaze ke sira-ne'e under 23. Di'ak, ita tuir ita akompaña katak ita-nia selesaun nasionál konsege iha ona mudansa uitoan-uitoan husi ita-boot sira-nia lideransa mai ne'e, mais ou menus bainhira de'it ita-boot sira tama iha selesaun, iha Federasaun Futeból Timor-Leste, problema saida mak ita-boot sira identifika kauza de iha tinan sira ba kotuk Timor-Leste sempre sofre derrota ne'ebé ke maka'as iha jogu sira internasionál ne'e? Hanesan ne'e, ita-nian jogadór lokál ne'e la'ós be, la'ós talentu ne'ebé ke baibain. Ita-nia jogadór lokál ne'e, tuir observasaun ne'ebé mak iha, ita iha jogadór ema bolu dehan bakat alam ne'e didi'ak de'it. Sin, sin. Didi'ak de'it. Komu ninian, ninia tratamentu ba sira ne'e maka hanesan la tuir buat ne'ebé mak loloos. Tanba ne'e maka ita hanesan karik dehan ita hanesan sia-siakan de'it sira-nia bakat ne'ebé mak iha. Tanba ne'e mak agora ne'e ita buka oinsá para atu komu mandatu ida-ne'e tinan ida de'it, ita atu ko'alia to'o buat ne'e, ha'u sente ladún saida tanba Sin, sin. buat ne'e ita bele dehan karik programa be longu prazu nian. Longu prazu. Ita presiza tratamentu ida ne'ebé mak di'ak ba ita-nia jogadores lokál sira ne'ebé mak agora daudaun ne'e iha. Tanba ne'e maka ita presiza akademia ida ne'ebé trata ho loloos, trata tuir be kurríkulu ne'ebé maka update, hanesan hala'o iha nasaun seluk-seluk ne'e, ita mós tenke adopta ida-ne'e para bele ninia level ne'e hanesan. Tanba futeból agora ne'e ne'e la'ós ko'alia de'it sobre oinsá ó tebe bola, oinsá ó uza ó-nia ain para atu tebe bola, oinsá ó atu, saida, xuta bola ne'e maka'as ka oinsá, kabesa ne'e, maibé futeból ida agora ne'e futeból ida ne'ebé ke ó joga ó-nia ain ne'e ne'e hanesan instrumentu ida ne'ebé ke uza para atu hala'o saida mak ó-nia ulun ne'e haruka, ó-nia kakutak ne'e haruka. Ida-ne'e maka ita agora daudaun ne'e iha mundu hotu-hotu ne'e kan ema hanesan ema dehan be 50-50, 50-50 training, 50 in field, 50 in classroom. Artinya dehan katak dehan 50% ne'e teoria, prátika ne'e 50%. Buat rua ne'e tenke la'o hanesan mak bele hamosu kualidade be jogadores ne'ebé kompetitivu. Ne'ebé hanesan ha'u dehan, ekipa nasionál ne'ebé mak di'ak ba oin ne'e tenke mai husi talentus sira ne'ebé ke ita trata ho di'ak desde husi ki'ik mak mai. Sin. Ida-ne'e sobre akademia, segundu, ita tenke iha kompetisaun ida ne'ebé ke ninia kualidade ne'e iha. Sin. Kompetisaun ne'ebé ke tanba saida, tanba talentu sira ne'ebé be ita trata husi ki'ik ne'e mai, no fim sira tenke kompete iha kompetisaun ida. Kompetisaun ne'ebé maka tenke iha ne'e maka kompetisaun entre idade ne'e, iha husi under 15, agora daudaun la'o hela, presiza hadi'a, under 15 até under 20, no ikus aas liu maka nivel liga. Kualidade kompetisaun sira-ne'e mak ita tenke hadi'a mós para sira-nia espíritu oinsá atu kompete ne'e, mosu kedas husi ki'ik mak mai. Husi ida-ne'e, neineik-neineik bele hamosu ona jogadór ne'ebé kualidade para bele haforsa ita-nia selesaun ne'e di'ak ba oin. Di'ak, husi jogu ne'ebé ke ita-nia ekipa senior halo ho Maldivas, bainhira de'it sira fila ita hetan, sira mós hetan rekoñesimentu husi federasaun rasik, atribui osan mais ou menus hanesan bónus ba sira, ita bele esplika ida-ne'e, karik ida-ne'e atu motiva sira ka oinsá? Hanesan ne'e ita ba ha'u ne'e, grasas a Deus tebetebes, servisu ho ita-nia maun pesoál nia naran be Nilton Gusmão. Tanba saida, ba ha'u nia ne'e ema ida ne'ebé ke iha tebetebes paixaun ba futeból. Nia komprometidu tebetebes kuandu nia deside asume kargu ida-ne'e. Iha fulan hirak ninia laran ne'e, ninia orientasaun mai ami ne'e klaru tebetebes. Ha'u sempre lembra ninia liafuan nia be hato'o ba be ha'u, nia be dehan be. Nia dehan ha'u dehan: Nico, saida maka imi sente di'ak halo, halo de'it. Ha'u sempre imi-nia kotuk apoia imi. Em termos saida, saida de'it, em termos finanseira, saida, saida ne'e, nia sempre mai ho liafuan ida hanesan ne'e. Ne'e mak halo ami ne'e la ta'uk atu halo buat ne'ebé ke bele hadi'a ekipa ne'e. Hanesan informasaun ida katak dehan programa ida ne'ebé ke bolu jogadór sira husi liur mai ne'e, ne'e la iha, la tama iha federasaun nia programa, ne'e fora de ne'e. Ida-ne'e husi inisiativa rasik husi, mai husi duni maun Nilton. Kuandu ami konsulta ho nia, dehan katak ita presiza reforsa ekipa ho ita-nia jogadór sira raan Timor, sira dehan halo. Sira imi presiza saida de'it, dehan ba ha'u. Dehan ba ha'u, ita halo. Liuhusi ida-ne'e maka halo ita hanesan sente enkoraja para atu halo, fó hanoin-hanoin sira ne'ebé ke bele dezenvolve ekipa ne'e ba be oin. Tanba ne'e mak kuandu jogu hira ne'ebé mak ami la'o, depois de lakon ho Tajikistão. Kuandu joga hasoru Maldives, preparasaun iha Darwin ne'e hotu, iha kalan ida, kalan dia, kalan de antes de jogu, nia aban jogu, ami iha hanesan baibain iha after dinner be meeting. Meeting, sin. Ami tuur ko'alia, kuandu ha'u mak loke duni sesaun diskusaun ne'e rasik, kuandu fó tempu ami fó fali ba jogadór sira fó sira-nia hanoin, iha entre sira, sira husu dehan, komu iha duni sira-nia kontratu laran ne'e dehan katak dehan. Ya, dehan katak dehan iha duni bónus ba manán, empata iha, be sira dehan. Sira husu mais ou menus jogu aban ne'e ami saida, ami-nia bónus oinsá. Ne'e mak kuandu sira husu ne'e, prezidente hatán kedan dehan ita-nia ekipa ne'e presiza tebetebes manán. Ne'ebé kuandu imi manán, ha'u fó osan ho montante hanesan ne'e, imi na'in hira ne'e fahe malu. Husi ne'ebá maka jogadór kala sente motiva sira. Motivadu tebes, entaun dia seguinte ita manán duni. Ita manán duni, ida maka, ya, nia istória kuaze ke hanesan ne'e. Signifika katak osan ne'ebé iha ne'e, prezidente rasik fó pesoál husi nia rasik, hanesan ne'e, iha bónus ne'ebé maka federasaun tau ba bónus, agora daudaun hanesan provide ba be ekipa kuandu manán ne'e 6000. Ne'ebé maka federasaun tau iha ne'e. Ne'ebé jogadór sira sei hatene katak ita manán, ita hetan 6000. 6000, sin. Maibé kuandu iha ne'ebá, prezidente dehan lae, imi tau, ita tau sees tiha federasaun ninia bónus ne'e, sin, ida ne'ebé ha'u fó ba imi, ha'u oferta ba imi, mak ne'e kuandu manán. Ne'ebé jogadór sira mós sente surpreza ho, sin, montante, númeru ne'ebé iha, entaun, sin, sira desididu tebetebes kuandu sira tun ba kampu. Sin. Nia la'ós dehan katak de'it tanba osan sira, sin, be joga, sin, lae, tanba motiva sira. Sira hakarak fó fali saida maka, saida, fiar ne'ebé prezidente kalan ne'e dehan ona ba sira, ne'ebé sira dehan sira hakarak fó fali prezidente di'ak ida ba Timor. Ba Timor. Ba Timor sobre saida maka federasaun hakarak. Sin. Ya, mais ou menus, husi ida-ne'e, ita hatudu katak ita-nia prestasaun komesa di'ak, oinsá, ba oin ita mós iha kalendáriu ba iha ita-nia selesaun senior sira kala atu nune'e bele halo FIFA friendly match, atu nune'e bele hasa'e ita-nia ranking ne'ebé ke agora daudaun iha. Se iha 195 ne'e bele sa'e, tun uitoan ba iha 180 resin sira-ne'e. FIFA friendly match ne'e, baibain kuandu iha jogu ofisiál ruma, sempre 4 ou 5 dias antes ne'e, ita iha oportunidade para atu halo. Depende ita-nia aprosimasaun ho nasaun sira ne'ebé ke ita hakarak joga ho, ou sira ne'ebé mak hakarak joga ho ita. Ne'ebé, por ezemplu, hanesan foin daudauk ne'e ita la iha konvite hotu, maibé la kondiz ho saida mak ita-nia schedule, ne'ebé ita atu joga hasoru Maldives ne'e. Sin, sin. Iha Mongólia, maibé sira hakarak ita mak tenke bá joga ne'ebá. Sin. Ita hakarak sira mak bá joga hasoru ita iha Darwin. Maibé se sira dehan se ami mak bá, ami labele. Sin. Ami mak se karik bele imi mak mai de'it, tanba tempu to. Sin. Ita tenke semo tiha ba Mongólia, depois ita semo fali ba Darwin. Darwin ne'e, susah. Ne'e bele estraga fali ita-nia preparasaun hasoru Maldives. Sin. Ne'ebé foin daudauk ne'e tanba FIFA friendly match la'ós obrigasaun. Sin. La'ós obrigatóriu. Ne'ebé sira hanesan fó ba ita, maibé ita mak deside. Ne'ebé agora daudauk atu hasoru Filipina ne'e, iha, iha. Iha FIFA friendly match. Iha, iha nasaun hirak ne'ebé maka ita aproxima ona. Nasaun hira mak agora daudauk ita aproxima ona, atu ita hasoru sira? Iha proposta laran ne'e, iha Tailándia, iha Singapura, iha Tahiti. Sin. Ne'e orsida desizaun nafatin mai husi treinadór. Treinadór. Tanba nia maka orsida lee mapamentu be, saida, ekipa sira ne'ebé atu kontra ita nia forsa ne'e, nia mak orsida estuda, nia mak lee. Nia haree dehan ida-ne'e maka ita presiza hasoru tanba ho razaun hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Entaun sira hato'o mai, depois maka ami halo aprosimasaun ba ekipa nasaun sira. Oke, di'ak, ita husik tiha ekipa senior, ita fila fali ko'alia kona-ba ekipa under 20 mai kraik ninian, oinsá agora daudaun ita-nia preparasaun ba iha ita-nia ekipa 20 sira oinsá, ba iha mane nian. Mane nian, ba eventu sira ne'ebé ke hanesan ohin diretór rasik mensiona ona, ita sei hasoru iha jogu hirak kedas ne'ebé ke iha tinan ne'e laran hotu. Ekipa under 23. Atu mai kraik ita iha kompozisaun ekipa ne'ebé ke ho nia tinan 17 até 23. 23. Agora, ita-nia ekipa ne'ebé mak foin daudauk joga iha Darwin ne'e, iha kuaze 60% ne'e under 23. 23. Aumenta tan ho jogadores diáspora sira-ne'e, abroad players ne'e mós sira hotu under 23. Sin. Ne'ebé agora daudaun sira hala'o hela sira-nia treinamentu iha kampu MZA KOICA ne'e iha Becora, iha Kulau ne'e. Sin. Sira hala'o sira-nia jogu, hala'o sira-nia treinamentu iha ne'ebá atu prepara ba jogu fulan oin iha Jakarta. Jakarta. Ne'ebé ekipa ida-ne'e, ekipa ida ne'ebé ke ho kompozisaun idade ne'ebé ke bele, ita bele, sira bele la'o ba be tempu naruk uitoan tanba sira ho idade ki'ik de'it. Sin. Depois aumenta tan ho diáspora na'in hira ne'e. Ita koko oinsá para nafatin mosu ita-nia talentus foun sira-ne'e, ho be, tanba agora liga mós la'o tan. Sin, sin. La'o tan ha'u haree hanesan ho saida mak achievement ne'ebé maka Selnas halo iha tempu hirak ne'e, bele motiva liután talentus foun sira-ne'e, Sin, sin. para bele loke fali sira-nia mehi para mehi ida joga ba selesaun ne'e, iha. Tanba ita-nia, ohin ha'u dehan ne'e, Sin, sin. Em termos skill ho fisik ne'e, skill, em termos skill de'it ne'e, ita-nia jogadór loos rai-laran ne'e mós la lakon ho sira ne'ebé mai husi diáspora. Ita skill mós didi'ak de'it. Ida hanesan halo sira diferente uitoan ne'e tanba husi ema dehan oinsá atu hala'o jogu. Ida ohin ita temi, maksudnya hala'o jogu ho kakutak, ida-ne'e mak hanesan diferente uitoan. Diferente uitoan. La'ós dehan dook liu maibé iha uitoan. Hanesan desizaun ruma ne'ebé mak sira foti kuandu ho bola. Ne'e maka halo diferente entre sira abroad ne'e ho tan sira ida rai-laran. Maibé skill atu oinsá para atu, hanesan, oinsá atu liu ema ne'e sira-ne'e, sira kuaze hanesan. Kuaze hanesan, ya. Diferente de'it be decision on ball. Ema biasa temi. Decision on ball. Iya. Sin. Decision on ball ne'e maka diferente. Ne'ebé ekipa ida ne'ebé ke ekipa di'ak. Ninia be futuru iha. Ekipa ne'ebé mak ninia futuru iha. Ya. Mais ou menus, jogu ne'ebé ke ita-nia ekipa sira 23 mai kraik atu ba jogu ne'e iha Indonézia ne'e karik eventu saida no jogu ne'e sei hahú bainhira? Jogu ida-ne'e AFF Championship ne'e, sa, be jogu be Piala AFF, AFF Cup ne'e. Sin, sin. Entre nasaun-nasaun sira ASEAN ne'e. Hanesan be Suzuki Cup mas ninia under 23. Under 23. Mais ou menus, treinadór Simon nafatin akompaña ka ita iha treinadór seluk? Ne'e, nia mak nafatin, ho, tanba under 23 ne'e, nia mak nafatin. Nia toma konta senior team ho under 23. Oke. Ne'ebé nia mak nafatin. Signifika katak iha jogu ne'e iha nasaun 11 de'it mak jogu, iha jogu ne'e. Sin, nasaun 11, nasaun 11, sin, nasaun sira ne'ebé ASEAN ne'e. ASEAN ne'e. Ne'e, ita iha grupu ida ho Myanmar ho Tailándia. Sin. Husi ita-nia grupu ne'ebé iha ne'e, karik ida-ne'e, iha proposta ruma husi treinadór ba ita, tanba ita haree ekipa Myanmar, husi ekipa ida ne'ebé ke todan uitoan, iha istória, iha ba kotuk ne'e, ita sempre dala ruma, sira sempre manán ita iha jogu sira ba kotuk. Kona-ba target ami seidauk ko'alia, maibé ita atu sura de'it be mapamentu be forsa ekipa rua ne'e, com certeza ke ekipa rua ne'e la'ós ekipa baibain. Iha ASEAN, tuir estatístika ne'ebé mak ita iha, ou tuir jogu-jogu anteriór sira-ne'e, ekipa ida ne'ebé mak ita sente dehan katak ita iha sira-nia leten uitoan Brunei. Tanba ita manán sira dala hira, depois. Agora, ekipa seluk-seluk ne'e, ne'e ekipa ida ne'ebé ke ninian, ema bolu dehan ninian akademia ne'e la'o kapás. La'o kapás, depois sira-nian, sira mós konvida sira-nia jogadór sira raan-raan sira-nian ne'e mós, agora iha mundu ne'e hotu-hotu, ekipa hotu-hotu hanesan ema bolu dehan ramai-ramai be bolu heritage player ne'e mai. Hanesan, hanesan informasaun Vietnam rasik nia komu ninian be lei ne'e la fó dalan ba ninian, ba jogadór sira atu mai, agora nia altera tiha ninia lei ne'e. Altera tiha ninia lei ne'e katak jogadór raan-raan ne'e fasil ona atu mai be ne'e. Ne'ebé Myanmar ita koko atu halo balansu sira. Tailándia ekipa ne'ebé ke mais forte. Maibé laiha buat ida ita nafatin bá ho esperansa. Buat esperansa ho buat ne'ebé mak ita iha, yang jelas ekipa ida ne'ebé mak bá ne'e la'ós ona ekipa baibain. Ekipa ida ne'ebé ke ninia fiar an ne'e, ha'u fiar katak di'ak. Depois mai husi labarik-labarik sira ne'ebé ke labarik di'ak de'it, labarik ne'ebé ke obedese, labarik sira ne'ebé ke dixiplina, ne'ebé ba ha'u se karik mak sira underestimate fali ita, ha'u sente problema uitoan. Tanba ita la bá ho target ida ne'ebé ke dehan katak dehan, ita tenke tama to'o ne'e, tama to'o ne'e, lae. Ita prepara ita-nia ekipa para bá selesaun senior ida ne'ebé ke mais forte. Mais forte. Signifika katak ita prontu atu enfrenta kualkér jogu ne'e? Sin, klaru. Ita prepara ekipa ida ne'ebé ke la'ós ona ekipa ida ne'ebé ke bá para halo rame de'it. Ita agora prepara ekipa ida ne'ebé ke em termos de jogu ita mós halo. Sin. La'ós partisipa maibé ita koko, ita mós kompete. Ita mós fó duni perlawanan ba sé de'it mak hasoru ita. Sin. Tanba tuir istória mós, ita ho Vietnam mós pernah iha tinan hira ba kotuk, ita konsege hadau malu to'o iha xutu penalidade ninian ne'ebé. Sin. Target ne'ebé ita iha, fiar katak ita sei bele alkansa objetivu ne'ebé ke iha. Hanoin, diretór, ita fila fali ba iha parte selesaun femininu nian, feto nian, ita haree agora daudaun ita-nia federasaun tau importánsia maka'as mós ba iha selesaun femininu, ita haree ita-nia ekipa feto agora daudaun balu fila ona, balu sei iha liur halo jogu ne'ebé ke iha, hanesan ita haree katak foin lalais ita-nia ekipa selesaun feto mós konsege empata ho Irak iha jogu ne'ebé ke hala'o foin lalais ne'e. Mais ou menus, ita-nia haree ba ida-ne'e oinsá liuliu iha parte feto nian? Husi feto nian, orientasaun husi Prezidente Nilton mós klaru, dehan katak atividade saida de'it ne'ebé maka, saida, asosiasaun, federasaun futeból ruma, hanesan, por ezemplu, AFF, AFC, FIFA, orienta mai dehan katak dehan konvida ita para ita atu tuir, Prezidente Nilton dehan buka meius hotu-hotu para tenke tuir. Labele fali dehan katak ita-nia, saida, ita-nia budget ba ida-ne'e menus ne'ebé ita di'ak liu selu mak denda de'it, ita labele, Prezidente Nilton la, nia deside kedas saida de'it, ita tenke bá. Ne'ebé kona-ba Ekipa feto ne'e agora nia tantu under 17, under 19, 20, senior team, ita koko atu lakon fali hira-hira, importante ita bá partisipa. Husi partisipasaun ne'e mak ita bele lee, ita bele hatene ita-nia forsa ne'e, ita-nia weakness ne'e iha parte ne'ebé-ne'ebé ita buka para preenxe. Tanba ne'e mak ita iha tan jogadór diáspora raan Timor, feto na'in-tolu ne'ebé horisehik bá duni ne'e ba federasaun ona, sira trata sira-nia dokumentu. Na'in-rua mak under 20, ida mak senior team, ne'ebé ita kona-ba selesaun feto husi parte federasaun sein rezerva. Ita tenke hadi'a mós hanesan ita be hadi'a selesaun mane. Mais ou menus, ita-nia selesaun feto na'in-rua, sira na'in-tolu husi raan Timor mai husi nasaun ne'ebé karik? Sira Austrália hotu. Austrália. Austrália hotu. Durante ne'e sira joga iha Austrália? Sira joga NPL 1. Iha na'in-rua joga NPL 2, ida Emily ne'e mak joga iha NPL 1. Iha Victoria Premier League, Melbourne. Mais ou menus sira naran kompletu no ita bele konta uitoan sira-nia istória. Emily Maria ne'e nia inan Xina Timor. Nia inan naran Leon, sira Leon, Leon Ching, ida fali Grace Sim ne'e mós aman Xina, ema Timor hotu, moris iha Dili. Sira-nia inan-aman sira moris iha Dili. Ida maun Ermera Hatulia. Ne'e nia oan naran Monik da Silva. Sira mai kedas ho sira-nia inan ka aman ema raan Timor ne'e mai horisehik trata ona sira-nia RDTL, BI, se la iha obstákulu ruma, ohin sira bele bá halo sira-nia pasaporte. Sin. Para agostu agora sira enkaixa ona sira ba be ekipa para sira joga. Di'ak, mais ou menus, hanesan ohin ita mensiona kona-ba selesaun feto ninian. Mais ou menus oinsá ho nia treinadór sira-ne'e, ita kontinua ho treinadór timoroan sira ka, ou ita buka treinadór estranjeiru ruma ho esperiénsia ne'ebé ke di'ak atu? Ba feto nian husi be senior team to'o under 17 ne'e, agora daudaun ita utiliza hela ita-nia treinadór lokál. Tanba ita-nia treinadór lokál mós la'ós tuir observasaun ne'ebé ami halo, tuir konversa saida ne'ebé ami halo ho sira, sira mós iha kapasidade ne'ebé di'ak. Ne'ebé agora daudaun ne'e husi senior tun mai ne'e treinadór Timor de'it. Tanba ne'e maka treinadór Timor hanesan senior team hanesan ita-nia Alin Vicente, ho ninia asistente Kito Carmo, sira-ne'e eis jogadores be selesaun Timor hotu. Sira jere ekipa kapás tebetebes. Ne'ebé temporariamente ita tau fiar ba sira. Ne'ebé ita mós sira-nia proposta ba be jogadores diáspora ne'e mós mai, ami mós buka meius hotu-hotu para buka hetan hodi fó ba sira, bele para reforsa ekipa. Di'ak, mais ou menus, ba iha ekipa feto ninian, iha tinan ida-ne'e, ita hetan konvite hira hodi bá partisipa iha jogu hira mak iha tinan ida-ne'e? Ne'e mak hanesan ohin ha'u dehan ne'e, iha under 20 iha agostu, iha AFC qualifying hotu, sin, iha Serenity Cup ne'e ba senior team. Se la sala iha outubru iha tan ida. Iha tan ida. Iha tan ida. Di'ak, husi jogu ne'ebé ke foin lalais halo, ita-nia, ne'e husi parte senior team ka oinsá ida, ita konsege empata ho Ne'e senior team. No, ida fali ita jogu, ita Ne'e senior, ne'e AFC ninia, AFC nia schedule hotu. Ida agora joga hela ne'e, ida jogu ikus agora hasoru Mongólia. Mongólia, sin. Ne'e senior team. Ne'e kualifikasaun ka oinsá? Kualifikasaun. Ba iha AFC. Ba iha AFC, iha ha'u ladún lembra ninia championship ninia títulu ne'e, mas nia iha hela faze kualifikasaun. Sin. Signifika katak husi jogu ba iha selesaun feto nian, treinadór sira-ne'e ita sei la uza estranjeiru no ita kontinua promove ita-nia La'ós treinadór lokál sira. La'ós la uza, ita la'o sambil haree. Sambil haree. Kuandu to'o tempu ida ne'ebé mak dehan katak dehan ekipa ne'e presiza mudansas ho treinadór husi liur, ita sei halo mudansa tuir nesesidade ne'ebé mak iha. Maibé até agora ita-nia performance be treinadór lokál ba futeból feto ne'e la'o kapás hela. Tanba dezenvolvimentu ekipa ne'e sa'e to'o ninia teknikamente, ninia maneira de jogu buat sira-ne'e la'o di'ak. Hanesan ita-nia, hanesan ita hotu haree, ita-nia feto sira-ne'e mós hasoru ekipa sira hanesan maka'as, hanesan ekipa sira ho ranking boot, hanesan Tailándia, Índia sira-ne'e, ita mós konsege iha. La'ós bola mai naran tebe de'it, ita mós konsege halo kontrol, halo jogu. Ne'e signifika dehan katak dehan ida-ne'e mai husi servisus sira-na'in hira ne'ebé fó treinu sira. Ne'ebé, kuandu buat ida ne'ebé mak la'o di'ak hela, ita fó tempu ba para nia ne'e la'o. La'o, atu la'o. Se ita saida, jogu hotu-hotu mak ita hakarak tuur hein de'it tiha tenke manán, tenke manán, ida-ne'e la'ós prosesu. Prosesu ne'e mai husi servisu ida ne'ebé ke husi inísiu mak mai. Ne'ebé ita mós tenke la'o tuir prosesu, hafoin ita rekere rezultadu. Di'ak, interesante tebes, diretór. Mais ou menus, ita hanesan diretór ne'ebé toma konta ba iha selesaun nasionál, oinsá ita-nia haree ba iha ita-nia fasilidade sira liuliu ba ita-nia jogadór, tantu feto no mane sira, hodi hala'o sira-nia treinamentu sira-ne'e, hodi halo preparasaun ne'e, mais ou menus oinsá agora daudaun? Agora daudaun, hanesan ita hotu hatene, mandatu ne'e tinan ida de'it. Sin. Ita atu ko'alia kona-ba fasilidade, tinan ida-ne'e la'ós tempu ida ne'ebé ke sufisiente para ita atu ko'alia buat sira-ne'e. Prezidente Nilton, pesoál ida ne'ebé ke desididu tebetebes atu hadi'a em termos fasilidade ne'e ba dezenvolvimentu bola iha Timor ne'e. Ne'ebé ho tempu ida ne'ebé agora daudaun ne'e iha ne'e, ita la'o tuir saida mak iha. Tanba ne'e mak hanesan, por ezemplu, natoon atu hasoru Tajikistaun, ita la iha asesu ba kampu sira ne'ebé maka ita presiza atu uza ba treinu tanba kampu federasaun ne'e sei halo hela. Sin. Ita tenke lori ekipa ba to'o Baucau. Baucau. Tenke fó fasilidade tanba jogadór sira, ita kuandu hakarak sira fó hasil ne'ebé mak di'ak ne'e, com certeza ke ó tenke prepara mós be kondisaun, akomodasaun, kondisaun ne'ebé maka sufisiente. Tanba ne'e mak ita bá to'o ne'ebá, fasilidade mak ida-ne'e, fasilidade ne'ebé mak ita bele fó maka hanesan buat sira-ne'e. Hanesan kona-ba atu dehan aban-bainrua sira iha hela fatin ne'ebé maka di'ak, ida-ne'e iha hotu planu, iha hotu planu. Planu ba longu prazu ne'e, klaru ke iha hotu kedas. Ita sei prepara kampu treinu ne'ebé maka ho level FIFA nian. Ita ida-ne'e iha hotu ona programa laran, fasilidade, por ezemplu, sira-nia hela fatin, ita la presiza tenke bá aluga tan otél. Sira tenke iha mesak fatin, depois fasilidade, por ezemplu, gym, buat ne'ebé ke, fasilidade ne'ebé ke apoia jogadór sira para atu sira joga di'ak iha kampu, ida-ne'e iha hotu ona planu longu prazu nian. Maibé ita haree took saida mak akontese iha futuru mai. Oke. Di'ak, ikusliu, pergunta ikusliu ba ita, Ita bele husik hanesan diretór ne'ebé ke toma konta ba iha selesaun nasionál. Ita bele husik hela ita-nia mensajen liuliu ba iha jogadór sira atu nune'e bele iha vontade ka esperansa nafatin atu hala'o jogu ne'ebé di'ak, jogu ho nasionalizmu no profisionalizmu atu defende ita-nia nasaun. No mós ba iha ita-nia adeptu sira hotu, timoroan hotu atu nune'e bele mantein nafatin suporta ba ita-nia ekipa selesaun nasionál atu bele hatudu jogu ne'ebé di'ak iha jogu sira ne'ebé ke atu akontese tuirmai. Ba jogadór sira, hanesan ha'u hakarak atu hato'o ba sira katak esforsu ne'ebé maka federasaun agora daudaun iha ne'e, maka imi hotu haree ona. Ita la'o ho buat ne'ebé mak iha, buat ne'ebé maka ita bele fó, ita fó, liuliu Prezidente Nilton, ho estrutura hotu, ne'ebé maka esforsu, sira fó sira-nia esforsu hotu-hotu, husi Prezidente Nilton tun estrutura iha sekretáriu jerál, ho diretores hotu-hotu ne'ebé mak iha federasaun, sira ita iha hanoin ida de'it hodi hamutuk lori futeból Timor ne'e hanesan lema ne'ebé mak baibain Prezidente Nilton sempre dehan ita lori futeból ne'e sai ba orgullu nasionál, ne'ebé ho mandatu tinan ida ne'ebé mak iha, ita sei ho kbiit hotu-hotu para atu prepara ekipa ne'ebé mak di'ak, ho jogadores ne'ebé mak kualidade, hodi bele kompete iha jogu internasionál ne'ebé mak iha. Ne'ebé dala ida tan, ita hotu-hotu hamutuk, ita iha prezidente ne'ebé ke ho paixaun tebetebes, nia iha hanoin ida ne'ebé ke di'ak tebetebes, nia ho apoia estraordináriu ne'ebé mak nia halo ona. Hamutuk ho estrutura tomak iha federasaun, fó konfiansa ba ami, fó tempu ba ami atu bele prepara ekipa ida ne'ebé maka tuir neineik-neineik sei fó rezultadu ne'ebé maka karik bele la'o, bele preenxe se imi-nia espetasaun ne'e iha 10 karik, bele atinje to'o lima ka neen, ne'ebé fó tempu, presiza tempu. Husik ami dezenvolve ekipa ne'e neineik ba oin, hodi bele fó rezultadu di'ak. Di'ak, diretór, dala ida tan, obrigadu barak ba ita-nia tempu bele responde ona ami-nia konvite atu bele mai iha fatin ida-ne'e hodi ko'alia kona-ba prosesu sira hotu ita-nia selesaun nasionál nian. Obrigadu. Ya, nada. Obrigadu mós ba ita-boot sira konvida ona ha'u mai ne'e. Ya. Ya. Di'ak, maluk haree-na'in sira hotu, ida-ne'e mak ikus husi programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.